Mendingan taruh di rumah aja. Din, mau kemana lo? Mau ke parkiran. Gue bingung sama tuh anak. Setiap ketemu gue menghindar mulu. Kenapa ya? Wah, beneran. Ponakan kamu kalau beli makanan kucing di mana, cuy? Biasanya ponakan belinya di pasar, Bang. Kenapa? Punya kucing juga, Bang? Enggak, cuy. Nggak punya kucing. Lah, terus beli makanan buat kucing siapa? Mimin tadi nangkep kucing nyasar di Pangkalan Baru. Oh, kirain makanannya buat abang, makanan kucingnya. Masa aku makan makanan kucing? Aku makannya kroto. Assalamualaikum. Salam. Tis, tolong cuciin sekalian baju bapak ya. Iya, Pak. Neng Laras, buruan Neng. Iya, Mak. Maaf lama. Ayo, ntar keburu siang. Laras pengen ojek dulu ya. Kagak usah. Masa jauh begitu naik ojek? Kita naik bajai aja. Nunggunya di sono. Di Gang Senggol. Ya. Ya, Mak. Yuk. Siang, Bos. Iya, Nyak. Udin baru nyampe di parkirannya. Tadi Udin ngopi dulu di warung Haji Sodik. Pulang. Ada apaannya? Iya, Nyak. Iya. Bos, bos nak kemana kah? Hei tukang ojek, tolong anterin saya ke Jalan Rawa Bebek, ke rumah pacar saya. Hei tukang ojek. Alhamdulillah, beres. Udah selesai, Tis? Udah, Pak. Udah, kamu mau ngojek lagi aja sana, biar bapak yang bawa ini mah. Ya udah tuh, Pak. Ngomong-ngomong, bapak teh nggak main sama Babe sama Haji Murad? Ulu-ulu ya enggak tuh. Kan bapak teh mau ngistrika dulu, tuh lihat udah numpuk. Nanti aja tuh Pak sekalian. Kalau baju-baju ini udah pada kering. Ele-ele Tis, bapak mah nggak suka kalau pekerjaan numpuk-numpuk. Kalau selagi ada, biar sedikit juga bapak kerjakan. Apalagi di besok-besok, tambah banyak pakaiannya tuh. Bapak jadi males ngistrikanya. Ya udah tuh Pak, nanti jalan dulu. Ya, Assalamualaikum. salam. Mak, kalau naik angkot aja gimana? Neng, kalau naik angkot tuh jauh. Kudu ganti angkot 2 kali. Abis itu jalan kaki lagi. Mak males. Udah, naik bajai aja. Ya? Tapi Mak, bajai itu jarang lewat sini. Susah. Oh, seperti itu. Assalamualaikum, Nyak. Waalaikumsalam. Nyak nyuruh Udin pulang ngapain? Nih, lo antar ke rumah sakit. Ini apaannya? Sop iga sapi. Anterin ke rumah sakit mana? Masa lu udah lupa aja? Tadi kan lu janji sama Nya mau ke rumah sakit nengokin si Budi anaknya Ratna. Nih sekalian lu bawain sop iga bikinan Nya biar si Budi makannya nambah enak. Tapi Nya, rumah sakit kan udah nyediain makan 3 kali sehari buat pasien. Udah, lu jangan banyak alasan, sono anterin ke rumah sakit. Iya, Nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. John, kamu lagi ngapain? Kamu nggak lihat aku lagi benerin motor. Saya lihat, John. Maksud saya motor kamu kenapa? Aku nggak tahu, cuy. Tiba-tiba mogok. Kamu ngapain, cuy? Mau bantuin kamu atuh, John. Ah, yang bener. Kamu mau bantuin aku. Ya iya atuh, masa iya saya bohong? Cuy, gini aja cuy, kalau mau bantuin, minta tolong aku beliin makanan kucing cuy. Emangnya kamu punya kucing? Bukan kucing aku cuy, kucing Mimin. Lo kenapa kagak naruh motor di warungnya Sodik aja? Kalau gini kan ribet kita jadi bolak-balik. Gak enak kata kakak bro. Ini taruh di rumah aja. Din, mau kemana lo? Mau ke parkiran. Gue bingung sama tuh anak. Setiap ketemu gue menghindar mulu. Kenapa ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu lagi nyereka nih? Iya, Ji. Dulu Babe sama Pak Haji mau pada mancing ya? Nanya. Ya iyalah. Lu kan lihat gue berdua bawa pancingan. Mancingnya nih? Ulu-ulu maaf, Be, Ji. Saya nggak bisa. Saya kan lagi banyak kerjaan. Heh, lu kenapa ngumpul gua? Gua kesel sama lu. Kesel kenapa? Pan tadi gua bilang, Rod, telepon dulu. Ah, lu bilang paranin. Nih lihat, si Odi kagak mau mancing. Kaki gua udah pegel nih kesini. Ah, lu kayak anak kecil aja lu. Jangan coba manja lu. Dih, lu jalan dulu ya. Assalamualaikum. Salam. Di mana-mana berantem kayak kucing sama anjing. Aya duitan. Alhamdulillah. Simpan di dia. Mak, bajainya nggak ada. Naik taksi aja ya. Duh, Neng. Naik taksi kan mahal. Sayang duitnya. Mak mau kemana, Mak? Bang Opik. Ya, Mak. Mak mau ke rumah sakit. Nengok anaknya Ratna yang lagi sakit. Oh, pas banget dong, Mak, kalau gitu. Kita juga mau ke sana, mau jemput si Budi. Katanya hari ini pulang. Oh seperti itu. Jadi anaknya Ratna udah boleh pulang? Iya, Mak. Ya udah Mak kalau